Hola chicos y chicas, estamos en un nuevo video del canal y hoy acá jugando a Minecraft. Esta sería la parte 3 de nuestra primera vez jugando a Minecraft, así que, ok. Uy, esperen, que acá me puedo sacar una linda captura de pantalla. Esperen, me saco todo esto, que ahí, esta puede ser la captura de pantalla. Acá, chao. Después vamos a ver tal vez hacemos una pileta en esto tal vez, chicos, porque bueno, en el segundo porque tenemos mucha agua. Uy, esperen. No me sale bien caminar así. Que bueno. A ver. Ahí. Listo. Y ya volvimos. Ahora. Abrimos, cerramos. Lo que habría... si se preguntan cómo hice mi casa ya, o sea, esto no estaba grabando en un video, pero les cuento, fui a talar ahí un árbol y hice esto. Y fuera de cámaras hice esta casita. Volví a la aldea a buscar otra cama azul, porque una ya la tenía. Volví a la aldea a buscar esto, para que quede bien, obvio. Los faroles también, que no agarré de la aldea, y bueno, volví para hacer muchas cosas en la aldea. Total, bueno, la tenemos cerquita. Ya sabemos que hay una aldea. Esta por ahora es nuestra casita. ¿Qué les parece? Es lindo, ¿no? Para hacer una cabañita. Pero bueno, ya nos dejamos de bromas. Y solo vamos a hacernos un hacha y a recolectar comida. Porque, bueno, si no, no vamos a sobrevivir. A ver... piedra, sí. Bien, dejamos estos dos de piedra por acá. Ayer... mientras que estaba por ahí jugando tranquilo, lamentablemente, miren, me morí acá. O sea, un creeper me explotó. Tenía dos corazones y justo un creeper ahí atrás, persiguiéndome. Porque tenía dos muslitos y no podía correr por eso. Y por acá hubo otra explosión. No sé dónde, pero bueno. Lo único que necesitamos es comida. Así que vamos a la obra. Ok, sigamos. Buscando comida. Oh. Ay, mejor comamos cordero hoy. Cierto que las ovejas te daban. Lana negra, pero corderito. Tú. A ver. Ahí tenemos más comida, así que vamos. Vamos a poder cocinar 6 corderos, algo así. Corderos, ¿por qué no lo digo bien? Lo malo es que no nos quedamos a vivir en la aldea. Eso es algo malo, pero algo bueno. Ay, no, me olvidé de algo. Ya no sé dónde queda la aldea porque la fui a buscar ayer y ya me olvidé. Y ya no me acuerdo cómo queda la aldea, dónde queda, y creo que se puede radiar con los alienos. La cagamos.
Chicos, la cagamos. Bien. Acá. Ay, vamos a disfrutar la hermosa atardecer. Qué lindo. Bueno, ahora sí a dormir. No nos deja dormir, a ver. No nos deja dormir, a ver. A ver. Ay, gracias. Si no, iba a romper las teclas. Bueno, chicos, para que me adelanto y listo. A ver, ya nuestra comida después de esperar un día debe estar lista, ¿no? Esperamos un día y ni un poco de comida, ok. Ñam, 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 ñam. Uy, qué rico. A ver. Vamos acá a hacer... Hoy, ¿qué podríamos hacer, chicos? Creo que tengo una idea. Una sala secreta. Para algo, para la sala secreta, se necesitan unas cosas muy fáciles de conseguir. Miren, chicos, acá. Esta también la pueden hacer ustedes. Y miren, recolectamos... Ah, este es el árbol que les decía. Por acá, venimos. Venimos. Agarramos maderita. Creo que no nos va a alcanzar porque tenemos que hacer cofres, o sea que vamos a agarrar un poquito más. Ahí, con 9, bien. Vamos, vamos, vamos. Ahora. Ah, no, sí. Ay, pensé que lo hice mal. Creo que nos sobra, pero bueno. No, sí nos sobra. Bueno, un cofre. Necesitamos 6. Ah, yo que no nos sobra. Porque si necesitamos 6 ahora me estoy dando cuenta. Bien, solo nos alcanzó para gorro. Bueno, mientras vamos a poner así. 1, 2. Pero así. 1, 2. Acá en el medio no hacemos nada. Después les voy diciendo cómo se hace. Tienen que hacerlo así. Bueno, antes que... Acá vamos otra vez a recolectar madera. Y bueno. Bueno. Aunque es un poco sospechoso mi estrategia para hacer un base secreto también, ¿eh? O sea, yo como no sé, bueno. La inventé ayer, porque ayer me di una idea para inventar esto. O sea, me dio la idea ayer. ¿Por qué no hacía una base secreta? Me dio la idea. Hice otro mundo en otro modo de juego, creo que era creativo o algo así. Bueno. Y me puse a construir bases secretas y me gustó esta para presentarles. Mira, acá ponemos uno, ¿no? Bien, acá rompemos. Rompemos, sí. No quiero armar, pero rompemos. Ahora agarramos el que rompimos. Agarramos, no sé, tierra, no sé. Solo tenés que poner así. Todavía no tenemos puerta de hierro, pero bueno, acá iría un botón. Acá iría un botón y en otro video tal vez se los cuento porque miren, ay, se me fue. Nos falta cosas acá. En esta sala secreta. Uy, dale puerta. ¿Qué le digo mal? Puerta. Es puerta. No sé por qué le hablo así.
Ok, vamos a ir a investigar por acá. Ahí. Hola señora abeja, por favor no me pique. No me pique. Ahora, ¿hay abejas en Minecraft? ¿No era un mundito cuadrado? Ni idea. Yo pensé que era un mundito cuadrado en Minecraft. Aunque sí son abejas cuadradas y más grandes, son gigantes esas abejas. Del tamaño, más del tamaño de nuestra cabeza, creo. Bueno, parece. Bien. Podríamos hacer como, además, un tipo como de cierto vuelo. Eso que... ¡Ay! Me olvidé de la mesa de crafteo. Bueno, la cagamos. Nos creamos otra. Otra vez se me va. Bien. Nos crafteamos otra. A ver. Ahí por fin. Que no sé por qué se me va. Cuando presiono escape y cuando estaba en la E se me va. Bueno. Decime que tengo 2 palos. Puta. Maldita sea. A ver. Por lo menos tengo esto. Gracias. Bien, ahora sacar el reloj. Esto no es para el desierto que decía recién, es para las ventanas. Pero para que el 35 ya está bien. Pero bueno, no, siento que tengo 8. Después hay que investigar ahí. En las montañas o en los biomas de piedra, eso, ¿viste? Hay mucho hierro. ¿Vieron? No sé si es verdad. Si hay mucho hierro, por lo menos a mí me apareció hierro, Por lo menos a mí me apareció mucho hierro. Yo cuando jugaba Minecraft en la tablet, ahora lo juego pero lo abandoné un poquito. Cuando lo juego, hice la armadura de hierro completa en un bioma de piedra. Perdimos la casa, chicos. No. La cagamos. ¿Dónde mierda está nuestra casa? ¿Dónde? ¿Dónde mierda está nuestra casa? ¿Ahí abajo o no? La cagamos. A ver. Desde acá no se veía eso, entonces que... Bueno, primero hay que sobrevivir. Después hay que crearnos otra casa, parece. No tenemos horno, eso es lo malo. Ese crafteo tal vez, pero horno. Ay no. Sí, tenemos ese crafteo. ¿Dónde está nuestra casa, chicos? Creo que era así el camino, a ver. Si voy de costado. Bueno, sí, ya como de nuevo. Mejor me dejo. Ahí. Sigamos. ¿Qué fue ese sonido? Ok, no sé qué fue. Sí, estaba en un bosque, pero... puede ser tal vez más allá. Ok, empezamos este capítulo perdiendo nuestra casita. O sea que no está para nada lindo. No había agua cerca, pero vamos a ver. No es acá, creo. No es acá, la perdimos la casa. No, se está haciendo de noche. Chicos, lo bueno es que para la noche tenemos comida, que vamos a poder correr. Pero no.
No, no los esqueletos, cierto que disparan flechas. Porque lo que dije del video que se me cortó ayer, me empezaron a disparar. Por eso morí con un creeper y los dos esqueletos que estaban en el agua. ¿Estará ahí la casa? No. Ah, no, sí. Me guié por ese lado de agua. Por eso vine acá. Porque me guié por el laguito ese. De suerte, chicos. De suerte que me sé guiar. Vamos. Ya se estaba haciendo de noche. Bien. Este cofre lo robo. Ahora, creo que con uno de piedra se hace el botón, ¿no? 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 No sé. Ya lo sé. Bien. Vamos hasta acá. En nuestra hermosa casita. Igual lo bueno es que si moríamos, veníamos acá. A la cama, porque yo dormía acá. Así que no íbamos a perder la casa tampoco. Aunque todas nuestras cosas que teníamos, no íbamos a perder la casa. La casa, por lo menos, no. Y además, si no teníamos madera, porque talamos todo el bosque, tenemos más madera a la casa. La casa es de madera. No soy tan estúpido. Ay. ¿Se puede montar a los pollos? No. ¿Ovejas te puedo montar? No. Cerditos. No. Burro. Ay, no te enojes. Mira, te pegaría, pero te voy a pegar con la mano. Mira. ¿Eh? No sé. A ver, ¿qué pasa? Pulsa el agachar de... Quiero leer. ¿Qué pasa? No entiendo. Burro. Oh. Tengo un burrito. Tengo un burro, porque hasta me apareció el logro, ¿no? Sí, vamos. Tenemos un logro. Un amigo. Yo pensé que nadie me quería. Pero bueno. ¿Cómo se hace un botón de piedra? A ver. Botón de madera. Ah, con así, ¿no? ¿Cómo se hace el de piedra entonces? Botón. Quiero un botón, ¿cómo se hace? A ver. Es que no entiendo. ¿Cómo se hace? ¡Ah! Ok, vamos a buscar todas las maderas. Creo que se hace con uno, pero vamos a buscar. Acá. Minecraft, por favor, dame un botoncito. Si sacamos el palo. No. Bueno, a ver si quedó bien la palanca. Ah, no, era al revés. Ah, no se nota tanto. A ver. Bueno, paren que pongo el cofre. Sí, y además la puerta se va a quedar abierta bien, pero necesitamos sacar el cofre. Por ahora. Ahí la palanquita. Esperen, ¿cómo empezó la palanquita o esta? Paren que la pongo de nuevo. Ahí, para arriba. Bueno, no sé qué la dejamos así. Bueno, chicos. Ahora. Tenemos que conseguir 6 lingotes de hierro para hacer esto también. Porque las puertas de hierro me estoy dando cuenta que se hacen con 6. Si conseguimos hacer la puerta de abeto con 6 tablones de abeto,
La puerta de hierro creo que se hace con hierro, ¿me entienden? No sé si con venas, con lingotes, pero con hierro se hace. Eso sí, eso es lo único que se ve. Ay, ay, qué lindo. Ahora sí, ay, qué lindo. Ahí nuestra casita, ahí nuestro burrito, no sé cuál de los dos es, pero bueno. Hay un caballo, hay un caballo. ¡Uy! ¡Ah! El agua te salva. Me salvó la vida. Pensé que iba a no morir. Ah, no, sí, iba a morir si no me salvó el agua por los corazones. Pensé que tenía el máximo. Iba a quedar como a medio, no sé. No quiero... Me la saco esta la comida porque no quiero que las ovejitas vean a quién maté. Ok, ya no me interesa, después se lo muestro en la cara a quién maté a las ovejitas. Bueno, ok. Esto creo que vamos a talar un poco de madera de roble para sacar estos árboles. Esta también es de roble. Uy, no, los árboles grandes, cómo los odio. Mira, para los árboles grandes tienes que hacer así. Agarras tierra, sacas la pala, no sé, a menos que lo tengas vacío todo el inventario. Te pones aquí y empiezas a talar. Talas hasta que se termine. Acá ven que no hay nada. Sacamos la tierra. Y talamos esto. Ahora el árbol debería desaparecer en poco tiempo, creo yo. Entonces, vamos a esperar que los árboles mueran. ¿Por qué dije eso? Después podríamos hacerlo más plano, sacando todos los árboles. No quiero que quede bosque. Tampoco Vamos a hacer. A ver, chicos, estoy alejando de casita un poco. Perdónenme la vida, pero me voy a alejar otra vez. Me acabo de acordar que... ¡Ay! No sé, justo me pego un bob para abajo, estoy muertísimo. Muerto, mejor dicho. ¿Cuál es el mío? Este es el mío. Bueno, este es el mío, chicos. El que le podés cliquear. Que jode un montón. Es que, bueno, acá no estamos haciendo nada interesante, pero bueno. Mientras que vamos a ir cocinando las ventanitas, entonces acá. Acá dos. Bien, listo. A ver. Acá yo esta casa la hice fuera de cámaras. Tuve que volver a la aldea para conseguir muchas cosas. Me olvidé de los faroles, volví a la aldea, me olvidé de la mesa, volví a la aldea. No fue re difícil, me quedé sin madera, volví a la aldea no, a ese lugar de nieve para conseguir más madera. Uy, fue el horror. Después podemos hacer un patio. A ver. O unas granjitas. No sé, podemos hacer granja de animales.
las ovejas les gusta el trigo, lo mismo a las vacas. Así que bueno, necesitamos trigo. Así que va a ser muy fácil conseguir trigo. Creo que ya estaría. Igual vamos acá. Hacemos esto. Panel de cristal, a ver. No tengo un panel. Me estafaron. De suerte sabía el crafteo viendo un tutorial ayer. De suerte, porque si no nunca lo iba a saber. Bien. ¿Por qué se me va? O sea, si presionas escape no sé por qué se te va. Ahora no sé cómo voy a salir del juego si se me va. Pues mira, voy a presionar el escape. En 3, 2, 1. Se me va. Se me va a la mierda. No sé por qué. No, ya no puedo jugar. ¿Verdad? No puedo jugar, chicos. No puedo jugar. Vamos a volver a hacer esto. Es que no podía jugar, no sé por qué. Pero si vamos a ver por qué. Es una porquería el Minecraft fácil. Si siempre me sacas una porquería. Todavía no sé, se está haciendo la noche, bueno. Acá las ventanitas. Ahí queda bien, chicos. Chicos, podríamos hacer también un fogón. ¿Qué dicen? Sí, creo que sí. Vamos a hacer fogata. Espera, ¿existen fogatas en Minecraft? A ver. Ah, sí, sí. Ahora sí sé cómo hacerlo. Pero bueno. ¿Se pueden hacer fogatas en Minecraft? Sí. Pero ¿por qué de algo? Yo quiero... Ah, sí, mira. Carbón y 3 de... A ver. No, necesito más palos. Ay, pero bueno. Espera, 1, 2, 3. Ok, acá unos 3 también. Y una de carbón. Carbón, digo. Oh. Chicos. A ver. Tenemos una fogata. ¡Ay! Hace daño. Es realista por lo menos eso. Hace daño. Pero bueno, chicos. Espero que les haya gustado este video. No olviden dejarle like ni suscribirse. O sea, se olviden de suscribirse, obvio, no sé, creo que lo dije mal. Pero bueno, en otro video les muestro cómo hacemos la base secreta. Así que, adiós, bye.